buzái dibo buli acá gorír. Masala óilde ze, añár bafe duwá fua faille ze, fuain ín dhoóñr ói giyé goi, ínor biya cádi goráiye, nati futi ói giyé goi. Toi ab ehón íba zinda tákite íbattú hodún íba ekkána gorí añár baf íba mosjid modrasar sorkana mikká accíl, Bangladecót, Pakistánot, Bormát. Toi íbattú hodún endilla zoma thiañ tákito. Zoma thiañ ín loiyóre, ki nam buli hoó, fua uggúa baijjé ar fua íbaye honíkkare no hoó, baforé hoiyé. Toi baf honó ekkán mojburi ma baijjé ar bafe mosjidottú thiañ diyé, mosjidor thiañttú íbaré thiañ diyé udár, íbaré hoiyé de bóle ze, hoó de ki nam buli hoó, aññí zodi Allah no goré mori tori zailé goi, e thiañgún fólana mosjidor mazé di féla foribó tottú, en hoiyé. Ab ehón íba de mori giyé, íba mori giyóre íba yó buro ói zargói. Toi ab íbattú ki héyal no accíl de né, keén de hoi no fari, háilla mosala yían añáre di feçáiye, añáre hoó de bodda endilla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان, tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañr masalar hólasa óiye de, uggwá murubbi dóronor manúic, Bormát, Bangladecót, Pakistán, sorhana mikká manúic, mosjidor mutowalli, toi mosjid saásida goré, mosjidor kissú thiañ tañr hañsé accíl. Fua uggwá baijjé, fua íbaré mosjidor kissú thiañ udár diyé, hoiyé de ki, aññí mori gilé goi thiañ ún fólana mosjidor mazé di félaic. Yá mosjid yían besa kina ói giyé goi, ehón yían osala ói giyé goi mosjid yían. Ehón thiañ ún dibo hoçé fuaye, baf to mori giyé goi. Aññí onorár muúntun añár muhtaram sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. E masala yíanor mazé aññí hámica hoói aiyí de, hodin añárar decór córo rowaj bicí bura dóronor hodin rowaj táki giyé goi. Abai ajdad óite loiyóre aijjó foijjonto cis ín roddo bodol no. Kuran hádis mote cis ín no de hono hoór, bolke beca beci tejawuzat ói zagói eçé. Óddormi ói zagói. Yían óilde wokfor mutaalleqa. Añárar decór manúic, cáca manúic, zaga zobin beci. Murubbi ókkole, cáca maincé, tuañgor maincé kissú zaga zobin mosjidor mazé wokf goré, mosjid modrasa zeriya. Óde aññí mori gilé goi fuainde suainde nati ainde hoóñtte gorér, aññí ziyada táite kissú mosjidor mazé zaga zobin wokf goríyore za. Toi ehón añárar decór maincé goré ki, zaga ziyán wokf goijjé yían, zibáye wokf goijjé yían mosjidot di no féle. Éçe các gorí baade kissú jaidad dán, bosóre mosolon zeto wari dán laga, zeto thiañ laga, ín mosjidor mazé zaga gán yían óde óde nizor andare raái de. Óite óite nize mori zagói, mori zai baade fuainde cacbac goré, fuain mori gilé goi nati ainde cacbac goré. Cis yían mosjidor mazé di no féle. Yían óilde dhoóñr guná. Dhoóñr guná, dhoóñr héyanot. Mosjidor cánor mazé. Wokfor cis loiyóre beca beci, yáni dhoóñr guná hamaiyé de yían. Kiyá buli hoilé, ze honó wokfor cis, ínor malik kunnú. Añára zodi e kaida gán zani félai de óile, abar añárattú sual no foribó. Mosjidor mazé cis ekkán wokf goijjé, yáto oinno zagar mazé cis wokf goijjé, ze cissan wokf goijjé, wakefe wokf goijjé de zeçé wokf goijjé, ín mosjidot ók, oinno zagat ók. Wokfor cis yíanor malek otometik zetúnor mazé wokf goré, wakefor milkiyotottún zeçé wokf goijjé éçe zagói. Yáni cis yíanor malik Allah. Mosjid ki éçe saidé etto sat dhebal, thuni hodún, uottú thon di, bái etto dhebal di. E mosjid yían keéngori malik óibo, yían to jamaat ator bútore. Te mosjidor yían mosjid yían Allar. Mosjid yían Allar no né? Baitullah no né? Allar gór. En hoidé no né? Tóile yían Allar gór óile sis yíanor malik hone re? Allah. Mosjidor debal kingor malik óibo né? Albatta mosjid komiti, ze tará mosjidor komiti asé, soddar óite loiyóre, dhoóñr dhoóñr manúic óite loiyóre, sair fañs zon, só zon zun mosjidor komiti asé, ítara sis yíanoré saasita goríbo ze sis yían wokfo diyé yían, kintu ítara sis yíanor malik no. Ínor dekácuna goríbo de, ínor negerani goríbo de. Buijjó né hotá? Iín sis yíanor malik ze tará mosjid komiti asé, ítara no. Kintu hotá uán héyal gorá foribó de, zetúnor mazé ze manúiccúaye ze sis yían wokfo goijjé, íbar milkiyotottún zeçé wokfo goijjé, íbar milkiyotor mazé otometik zagói. Tuñí no dilé tó zaibói. Tóile ehón dadaye wokfo goijjé, dadar milkiyotor mazé aijja 6 bosór, 8 bosór foijjonto te sói boiló, mane sói boiyóre cacbas goilló sis yíanot. Dada mori zonor bade fuaye goilló, fuaye mori zonor bade natiye gorér, sis yían mosjidor komitir dine féle. Otoco sis yían ítarar milkiyotor mazé nái ehón. Wokfo gorónor sáte sáte sis yían ítarar milkiyotor mazé nái ar. Ar ekzonor sis ekkán keéngorí tuñí cacbas goríba, yíanottú keéngorí faida uthaiba tuñí? Yían mosjid komitir milkiyotor mazé giyé goi. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Etolla uggwá sahih hádis corif, Hozorot Omor rodiyallahu taala anhur wakiya. Hozorot Abdullah ibn Omor rodiyallahu taala anhur rewayot, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصدق بأصله. Hozorot Omor rodiyallahu taala anhur hoiyé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, تصدق بأصله، لا يباع ولا يوهب ولا يورث. Wokfo sis hoóde sis ín besa kina gorá no za, hádiya hísabe diya no za, honikare waris hísabe diya no za. Hádis wadeh, muttafaq alaih hádis. Buhári Corifor mazé 2760, 4 nombor, Muslim Corifor mazé 1632 nombor. Muttafaq alaih hádis. Wokfo hoóde sis ín, yáni bi aslihi sodka gorí féla foré. Zeçé wokfo goijjé éçe zagói, íbar milkiyotor mazé. Sis yíanor besa kina gorá no za, hádiya hísabe diya no za, waris hísabe diya no za, miras hísabe diya no za. Hádis wadeh. Hótornak masala ya ikhwan. Ematta añár muazzaz mukarram báiyor sualor juwabor mazé aiyí. Uggwá murubbi manúic, añí nam no dórir, uggwá murubbi manúic, íba Sórhana mikká accíl, decór soddar accíl, mosjid komitir, yáni mutawalli hísabe accíl, Bangladecót, Pakistanot ók, íbar hañsé maincé wokfo sis ókkol joma accíl, tiañ foicá ók, yáto zaga zomin ók, íba ínor negerani goittó, óite óite fua uggwá bazi giyé goi. Ei mosóitor tiañ, wokfor tiañ fuare udár diyé. Hoiyé de ki, añí mori zonor baade tiañ íba ei mosóit yíanor mazé di félaic. Ematta manúic yó mara giyé, yá ó zibáre diyé, ze fuare diyé, fua íba ó mora zaibar tóiye. Mosóit nái ehón. Tiañ keén goríbo? Sóiya, foila sátor mazé ze murubbi sáfe fuare tiañ udár diyé, yían hélafe cora. Córiyot mote no goré. Kiyá wokfor sis besa kina gorá no za, hádiya hísabe diya no za, miras hísabe diya no za. Toi tuñí sis ín udár dila de, tuñí to sis ínor malik no. Ar ekzonor malik sis hodin tuñí keéngorí dase, nizor fua boli ba yáto oinno ki faijja manúic ók goi, nizor fua ók goi, honó osubida nái. Keéngorí tuñí udár dila? Kintu tuñí sis ínor malik no. Tuñí ínor negerani goríbolla buli tuñí uggwá de mutawalli boinno de. Sis ínor malik tuñí no to. Ar ekzonor sis hodin tuñí ere keéngorí fuare udár dila? Yían hélafe cora. Ek nombor. Dusára nomboror mazé fua zibáye loiyé, aijja etodin foijjonto, aijja 10, 20 bosór, 30 bosór ói zargói, tuñí sí mosjidor sis hodin raá diyó, aijja etodin bade Allaré dhoradde bóle, Allaré dhoradde bóle, za sis taré di féla foredde. Etodin foijjonto mosjidor sis ín tuñí raá di felaiyó de. Hodún tiañ tuáñttú mosjidor mazé diya foribólla. Cis ín zodi mosjid komiti ola zodi lagaito, hodún thiañ baitto? Tui aziya nossul mabolek ba diba diya. Kintu thiañ íba lagaito buli bosór bosór homade hoto lak thiañ óito. Tui dile eto lak thiañ diya foribo. To zeto bosór óito tui loiyo, hodún thiañ baitto, íba zodi hono zagar maze lagaito, ya to mosjid maze, fonor maze hodún thiañ baitto. Te tui aziya asól thiañ un dile ne, tui ek heyanot. Te ehón arekkán mosola pec aiccé de mosjid, mosjid ar nai uddá ya. Zeçé dito hoil mosjid uddá nai. Ya keén óibo? Mutamuti albatta, one zodi hók halali di felaito saile, kintu ze manúic mara giyé, íba koboror maze íba gunagar óibo diya. Onora bekkúne magfirator dua goijjé tailla, cisín urgent, ajel, cisín, mosjid yián zodi no táke de óile, endilla mumasil mosjid, oinno zagar maze, hono zagar zodi muhtaj ói de óile, e cis yiánor maze onora ada gorí fare urgent. Mosjid yián no tákileyó, oinno ekká mosjidor maze zodi beci muhtaj ói de óile, cis yiánor maze onora urgent ada gorí felo, keén goríba? Ehón to ze no mosjidor thiañ, e mosjid to, ehón mosjid to nai buli hoór. Goríba ki? Te endilla dhake ek farar bútore endilla beci muhtaj, endilla mosjid tákile, e mosjidor maze tuáñra foni ba mosjid in joma gorí faro. Tar bade estegfar goríba, tuáñrare endilla gorí fatawa din faijjum de, ói tuáñra cisín bilkul ada ói zaibo goi no. Tar bade min babil ihtiyat, Allar hañse touba goríba, estegfar goríba, Allahumma inshallah, tuáñr hók in ada ói zaibo buli aca gorir. Kiyólla buli hoile, tuáñr muckil, tuñí de asé ehón ze thiañ eçe adai gorí no faror. Kiyólla yián mosjid to báñgi giyé tolla. Toi añí aca gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.